Wjeżdżamy do Castleville. Proszę bardzo. Jest ładne miasteczko, nie? Proszę bardzo. Jak tam Elżbieta? Odpoczywasz? Ela odpoczywa, tak? No, ciekawa miejscowość. Widziałem, a tu mają fire pit na imprezy. No ja, to jest pas startowy, masz rację. Dokładnie go widać. No to jest dosyć miejscowość z tego co widzę. Castlegar. No, Elżbieta. Nie ma śniegu nic. Jest piekło.